Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ngoWandile Duba, qeqeshi weqela leKaizer Chiefs uMnumzana Fernando da Cruz. Uthi ke uWandile Duba ngomnye weplayers akholelwa kakhulu kuzo, ngomnye we-youngsters axelento okubana ke uyakholelwa kuzo. Uthi uthanda indlela uWandile Duba adlala ngayo. Uthi uWandile Duba namhlanje ungamdlalisa njengewinga, uzawulunga umfana omdala futhi akwenzela umsebenzi. Kusasa ungamdlalisa njenge-striker, uWandile Duba uzawulunga akwenzela umsebenzi. Ungamdlalisa njenge-cam striker, uWandile Duba uzawulunga akwenzela umsebenzi. Uthi ke ii-players ezifana noWandile Duba zinqabile, kodwa yena ke xa eneplayer efana noWandile Duba etimini yakhe uvuya kakhulu, ngoba ithetha ukuthi ke ngamanye amacala amaxesha ke yakuwenza umsebenzi wakho ube lula, ngoba uWandile Duba phantse kuzidlala zonke ii-positions ke ezi-athekhayo xa kubhekwa phaa phambili. Loo nto akashoti nganto xa kuthiwa kubhekwa phambili. uWandile Duba ungamdlalisa njengonumber 9, njenge-striker, njengewinga, njenge-cam striker, umfana omdala. Zonke ezaa positions zokuathekha ziyamlungela umfana omdala. Income kakhulu ke ikhowutshi yeqela leKaizer Chiefs uMothulela Umnqwazi phaa, uWandile Duba. Nizamkhumbula kuDuba ke baphulapha into yokubana ke ngomnye we-youngsters, una-22 years umfana omdala. Ngomnye we-youngsters uWandile Duba ongancamiyo, onesibindi, onentliziyo. Laa nkwenkwenyana leya xa umqeqeshi weKaizer Chiefs angakholelwa phaa kuyo, kuninzi angakuzuza, futhi nayo kusekude apho ibheka khona, ngoba inentliziyo laa nkwenkwenyana, inesibindi. And abantu abaninzi baza kuyikhumba into yokubana ke idla ngofika ngamaxesha anzima kwiKaizer Chiefs, apho abantu sebephose amehlo ezintabeni, afike uWandile Duba abe ngumsamariya olungileyo, ayikhulule iKaizer Chiefs emakhamandeleni. Yilaa nto sithi ke umqeqeshi weKaizer Chiefs ke xa ebambelele kwabafananyana abafana noWandile Duba, akho nto ingako ayakuyiphuncula. Nje into efunekayo phaa amthembe uWandile Duba, amsondeze kufutshane, amkhuthaze. Ndiqinisekile neSouth Africa, xa ndithetha ngeSouth Africa ke ndithetha ngeBafana Bafana, nayo ingazuza phaa kuWandile Duba kwixesha elizayo okanye kwiminyaka ezayo. Ewe siyazi ke okwangoku phantsi kwesandla sikaMnumzana Hugo Broos ngeke ayibone loo nto, ngoba uHugo Broos yonke into yenza iKaizer Chiefs ayikho akwayibona kuthiwa intle. So sithi ke mhlawumbi ezi ntwana zawugqama kuBafana Bafana mhla kwafika ke omnye umqeqeshi, hayi phantsi kwesandla sikaHugo Broos. Asikeva ke into yokubana ke ikamva lakhe uHugo Broos neBafana Bafana liza kuthini na, kodwa okubalulekileyo into yokubana ke umqeqeshi weqela leKaizer Chiefs ebezincomela phaa uWandile kaDuba. Nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nitsho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.